Mi oedd rhaid I gair lir ymladd yn ôl ar ôl bod I lawr o ddwy gais er mwyn sicrhau lle yn y rownd derfynol y blat. Y cyntaf ar heina'n dod ar ôl I Dan Oliver ddefnyddio I weledigaeth I gicio'r bel I fyny môr y wagle ac yna Rory Hutchinson yn manteisio. Yna tro Tiamani Harrison oedd I fanteisio ar walla trafod y teigrod yn difn o fewn y dwy arugain ac I sgorio o dan y pist. Y trosiad yn rhoi Northampton 12 pwynt ar y blaen. Mi oedd cynffon y teigrod wedi codi pan wnaeth amddiffyn anobeithiol y seintiau agor fel y môr coch I alluogi Ollie Bryant I fylchu at cwtogi mantais Northampton I dim ond 5 pwynt. Mi gafodd Caerl i'r yr hyder I fentron Llydan er y glaw di baid a'r bel fel sebon ei wobrwyo pam lithrodd Andy Bwlw Macau allan o'r dacl ac I fynd o dan y pist er ymdrechion Matt Good. Ac yna, I roi teigrod ar y blaen am y tro cyntaf, yn munud cyntaf, yr ail hanner. Mi oedd Bwlw Macau yn dechrau mwynhau ei hun ac yn edrych yn beryglus iawn. Bwlchodd o dwy erigan ei hun. Ond yn anffodus iddo fo, roedd am digon o egni ar ôl yn y coesa I gyrraedd y linell. Ond mi oedd Dan Ryndl wrth law I sgorio ac I sicrhau y fuddugoliaeth I gair lir. Felly cair lir drwodd i'r ail rownd derfynol yn olynol, ond i'r blat eleni neud y gwpan. Y sgôr terfynol cair lir 21, Northampton 12. Gwyddelod Llundain a Newcastle oedd yn brwydro I chwarae cair lir yn rownd derfynol y blat. Efo'r amgylchiadau yn gweithygu diolch i'r glaw cyson a twm, gwyddelod Llundain oedd sgorio'n gyntaf. Y dyfarnwr deud bod y bas ddim ymlaen ac Will Harris yn llithro ar ei hyd I sgorio. Gall rhywun ddadla bod y Falcons wedi ymateb wrth sgorio cais y gystadleuaeth ac yn sicr cais y noson, efo ymasodiad o linell cais eu hunain. Captain Newcastle Tom Catterick yn dadlwytho'n dda I Glenn Youngs. Wnaeth Youngs yn mystyn ei gam teg at y hanner ffordd cyn torri tacl a dadlwytho I James Christie. Will Harris yn edrych orau I atal y ymosodiad, ond mwy o drafod da rhwng Christie ac Ollie Walker o fewn y dwy erigain roi digon o le I Dan Tem I sgorio cais penny gamp. Fe gipiodd yr altudion y gêm pam lwyddodd I Conor Murphy gadw gafael ar y bel a llitho trwy tacl diegni Newcastle ac danfon gwyddelo Llundain I rownd derfynol y blat. Y sgôr terfynol, gwyddelo Llundain 12, Newcastle Falcons 5.